Allar nobir dorbaror mazé aiyóre ek sahabaye nalic goré, "Ya Rosulallah, añár góror dháke ekkán, góror mazé ekkán uggúa kézur gas asé, kurma gas asé, kurma gasottún kurma zodi faikké de óile, kurmar dola un, kurma in, kézur in añár bíçer mazé foré. Añár fuzzíain de gorib de tolla, fucá nai de tolla, ítaró kézur zodi añár uçánot foredde óile, kézur in añár fuzzíain de galot goliyóre, galor bútore golai diyóre zeéñtte hána cúru goré. Ítaró malike zodi deikké de óile, galor bútore oñl golai diyóre, galottún kézur dana íba bair gorí loi felaitó." Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir dorbaror mazé zeéñtte nalic goijjé, "Ya Rosulallah, añí gorib manúic, añáttun kini hábaibar moto samorto nai. Ó Allar nobi, one zodi soón de óile faiban, onottún takot asé, onor hotá fúnibo." Íbaye sahabaye keram, duní zon sahabaye keram, "Ya Rosulallah, one zodi cufaric gorón de óile, kézur gas íba añár dhákottún añár mikká lotki foijjé de théila un, inor one sailé añár góror mazé inor malikana hásil gorai dit fariba. Gas zodi ítar góror de óile, añár góror mikká théil ziún zuki foijjé, inor mazé gula dóre de in zodi añár óire one faisala gorí don, one zodi milai dit faron, ya Rosulallah, añár fuzzíaindor muúntun añáttun corom faa no foribó. Hono hono cómoi galor bútore zodi oñl golai diyóre zodi hánar jinis niyalai bair goré de óile, maa de bafottún ekka ekka hoctó lagibó né, beci beci hoctó lagibó." Ehón Allar nobi íba dhaikké. "Ó ba, ki hóbor? Tuáñr kézur gas añáre de félaiba né?" Hone hoódde ze? Allar nobi. "Tuáñr kézur gas añáre de félaiba né?" Tohón íba muloto hono sáhaba no, sáhabar beddo zodi uggúa munafik accíl, ki accíl de? Munafik accíl. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi formadde, "Ó Allar banda, tuáñr kézur gas íba añí nobire hádiya diba né?" Allar nobittún fusár gorédde, "Añí zodi onore hádiya didde óile añálla ki milibó? One añáre boyan gorí do." "ولك شجرة في الجنة." Allar nobi formadde, "Ó banda, onolla, one zodi duniyar kézur gas íbare zodi añí nobire malik banai dodde óile, hádiya dodde óile, Allaye íbar binimoy tuáñlla uggúa jonnotor kézur gasor bebosta gorí dibo, alhamdulillah." Tohón bóle banda íba hoódde, "فلا حاجة لي." Hoódde, "Añáttu honó dorkar nái. Akérator gasor honó dorkar nái." Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi formadde bóle, "Tui eéñte no dileyó añáre besi dibi né, añáre besibi né?" Tohón bóle formadde, "Onore besidde óile añálla ki milibó?" Allar nobi formadde, "ولك شجرة، أي عشر شجرات في الجنة." Tui zodi gas íba añáre besodde óile, tui beccót de yíanor thiañ yó fabi. Allah pak Robbul Alamine tolla bóli jonnotor bútore 10 kézur gasor bebosta goríbo. Tohón bóle Allar banda íba formadde, "فلا حاجة لي." Añáttu duniyar gas íbar foti muhábbot beci. Añí uggúa gasor binimoy jonnotor bútore 10 dedde óileyo 10or honó zorurot nai, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi nammuk hala goríyore boi táikke, banda íba honó babe dibolla razi no. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Allar nobi beci norom dil ola accíl, maf gorí doya dil accíl, muhábbot ola dil accíl. Ek sáhabar fuzzíain de háito no fadde, galor bútore oñl golai diyore neelai de diyan bisar diyore Allar nobir dil hañdedde. Allar hañsé Allar nobi cormidat fori zargói, "Allah, añí bisar goríyore fucá diyore zodi loi di no faridde óile, bisar goríyore zodi loi di no faridde óile, añár banda íbar fuzzíain de, añár ummot íbar fuzzíain de, azinna binna sokor faní felaibo de no né." Iyór modde bóle uggúa sáhaba Hozrot Abu Dahda rodiyallahu taala anhu, Allar nobir uggúa jolilul kodor sáhaba. Allar nobir dorbaror mazé ufostit asé. Allar nobi zeéñtte magedde no der, kina saiyóre no der. Abu Dahda rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó banda, kézur gas ibá Allar nobire no dileyó, añí bandar óile bessa nai." Banda ibá hoódde bóle, "Zeçé Allar nobire foijjonto no di, eçé tuñí ki, tuáñre keéngorí añí kézur gas besiyum? Kézur gas ibá besitam no." Hozorote Abu Dahda rodiyallahu taala anhu formadde bóle, "Ó Allar banda, Allar waste kézur gas tui añáre besi féla, yiánor binimoy tottú ki lagedde, tui ki sódde, añáre hoó sanai." Hozorote Abu Dahda rodiyallahu taala anhu formar, "Añáttun eto boro uggwá kézuror bagan asé, ze kézuror baganor modde cúdumatro 100 gas no, 700 foijjonto kézuror bagan asé. Tui zodi añáre uggwá kézur gas ibá zodi hádiya dodde óile, ibár binimoy toré añí 700 kézur gas ola bagan toré de félaiyum." Subhanallah. Banda ibá bóle razi ói giyói. Allar banda sahaba uggwá kézur gasor binimoy ói duizon mazkane ze hoziya zogora soler, fuzzi ainde háito no far, loito no far, galor bútore goille de óile oñl golai diyóre kézur gula ibá niyalai félaito, gura gura fuzzi ain ókkolor sokor faní félaito, ibár dillanore zurai dibar uddecce uggwá kézur gasor binimoy Allar nobire kúci goríballai, Allare kúci goríballai ekebare 700 kézur gas wala bagan Allar rastar mazé sodka goijjé né náki no gore? Mere muhtaram dustó buzurgó, sodka goríbar age kitab ola formadde, Hozorote Abu Dahda rodiyallahu taala anhu Allar rastar mazé 700 kézur gas ola bagan, ibá Allar rastar mazé uggwá gasor binimoy dibar somot ekkán Allar nobittún hotá fusár goijjé, "Ya Rasulallah, one ze fusár goijjón ibáre hoiyón, uggwá kézur gas dodde óile ibár binimoy jonnotor mazé 10 kézur gasor bebosta goríbo hoiyé. Ó Allar nobi, añí Abu Dahdaye zodi uggwá kézur gasor binimoy añár 700 kézur gas wala bagan zodi de félaidde óile, Allaye ki jonnotor mazé añállaye 10 kézur gasor bebosta goríbo né ki?" Allar nobi hoódde, cúdu tuáñlla no, zetún anewala ummot ól asé, maiyafua morotfua, honókiye zodi uggwá zodi Allar rastar mazé zodi 1 thiañ hóros gorédde óile, Allaye eke 700 gún óite loiyóre, Allaye ogona ocím niyamotor malik banaibo, alhamdulillah. E Hozorote Abu Dahda yián fúnonor fore fore uggwá kézur gasor binimoy ekebare 700 kézur gas ola bagan Allar rastar mazé dan gorí diye, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, aijja añí de one kurban giyói, kurbanor somoi hoto hoto manúic ólor góror mazé 1 kedi gusto de no fosé de endilla gór asé né náki nái? Mere muhtaram dustó buzurgó, azinna binna fuzzi ain ókkole kurban aiyé hoiyóre acer, kurban aiyér hoiyóre beggúne kúci gorí zibon haçar. Kurbanor din maye thiañ nái diyanollai, bafettún thiañ nái diyanollai kurban gorí no fare. Mere muhtaram dustó buzurgó, en en manúic kemfor bútore, kemfor baire yó endilla kissú manúic ókkolor talika asé, ze manúic ókkole uggwá gúra kurbani goru góror mazé golai, zor goráiyore golonor foriyó, 10 kezi, 30 kezi gustor malik bononor foriyó, góror dháke uggwá no hái moredde, gorib manúicor góror mazé 1 kezi gusto fathaibolla toiyar no óiyo. Endilla zodi krifonota, bokilati zodi zibon salaidde óile, añí edde onoror zun matár mazé azab soler, azab ó Allah dur goitto no, Allah guccá óiye de guccá gán ó Allaye faní goitto no. Mere muhtaram dustó buzurgó, Mosjidul Kuba hoiyóre ze añára nam fúni mobailor mazé dekír, Islam dormor protom mosjid, zodiyó kebela fohila, Mosjide Kuba ziyán asé, Allar nobi zeéñtte Mosjide Kuba bena goríbolla, musolman zeéñtte manúic ól notun notun musolman ór, notun notun Allar nobir uore zeéñtte iman anói aste aste barer, bóle de sahabaye keram ókkol loiyóre foramorco goijjó, sahabaye keram ókkol, mosjid bañdíbolla thiañ lager, tuáñra thiañr bebosta goró, zattú ziín asé ín beggúnor bebosta goró. Sahabaye keram ókkol zattú zin asé, góror mazé za asé beggún Allar nobir samne házir goijjé. Jihador moidanot zaibar somot za za lage Allar nobi zeéñtte elan fúnai dito. Sahabaye keram ókkol góror mazé zun asín beggún Allar nobir samne házir gorér. Allar nobi zeéñtte mosjide Kuba bañdíbolla zeéñtte elan formaiyé, zattú zin asín beggún Allar nobir samne házir goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó. Erfore Allar nobi formadde, sahabaye keram ókkol, añárattún boiyóre Islam dormor somporke mocuwara gora foribó. Mosjid bañdíbolla foicá zoimmé thík asé, kintu mosjidtán honnót bañdiyum, zaga yíanor thiañ nái. Ekkán bóle cúndor mikká zaga millé, ze zagagánor mazé Mosjidul Kuba bena goijjé, zaga yían bóle uggúa Yuhudir átor mazé accíl, zaga yían Allar nobi zeéñtte thiañr bandhil loiyóre zeéñtte kinibólla foóñsaiye. Foóila sátor mazé Hozorote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhure foóñsaiye. Abu Bakare zeéñtte hotá hoóiye, ó Allar bonda bondi ókkol, onora zodi Allar rastar mazé dan goródde óile, Allah taala onoráre duniyait ó ahératot ó kamiyab formaibo, alhamdulillah. Eén zeéñtte hoiyé bóle, kolimar dawot diyé, kolima yó kobul nogoré, dan goitté hoiyé, dan ó nogoré, besibo no fusár goijjé, besibo yó nohó. Hozorot Abu Bakar ferot aiccé, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu yó ferot aiccé, mere muhtaram dustó buzurgó. Erfore Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu Allar nobir dorbarot aiyóre deké deké, Hozorot Usman boro bebsayi accíl, Yomonottún bebsa gorí aiyóre Allar nobir dorbarot házir ói deké deké Allar nobir nam muk hala. Allar nobittún fusár gorédde, "Ó ya Rosulallah, one kiyá nam muk hala goijjó? Añárattún nam muk hala óile onor cehérar mikká saiyóre añára nizor cehérar cúndoijjo dehái. Añárattún ocánti lagedde óile onor dorbarot aiyóre añára beggúne cánti zahér gorí. One nobi zodi nam muk hala goijjó de óile añára sahabaye keram ókkolor háir hoçé óibo? One ki harone nam muk hala goijjó de añáráre hoó?" Allar nobi formadde, "Ó Usman Goni, añí nobi kiyólla nam muk hala goijjí de hoit faro né? Añárattún mosjid bañdíbolla thiañ zoma óiye, kintu zaga nái, etolla bóli zaga ziyán fosóndo lager yían mosjide Kuba bañdíbolla, zaga yíanor milkiyot kintu Yuhudi ólor átot. E Yuhudi malik ziba asé, ibar hañsé zeéñtte Hozorote Abu Bakorore foóñsaiye, Hozorote Abu Bakor prostab diyé, Hozorote Umar prostab diyé, sahabaye keram ókkol zai zaiyóre prostab diyé, honókiyór prostabore no kobul no goré. Allar nobi bóle zabar somot tinnán prostab fúnai diyé, hoito ibare Islam dormo kobul goríbolla dawot diba, hoito manúic ibare Allar rastar mazé dan goitté hoiba, hoito banda ibare ze yían foicár mule Allar nobire besa kina goríbo né ekká fusár loiyó." Hozorot Usman Gonire formar, "Ó Hozorot Usman Goni, añí nam muk kiyólla hala goijjí de hoit faro né?" Eke eke sahabaye keram ókkol, jolilul kodor sahaba, inore fathai beggúnore bek di Islam dormo e bóle kobul goittó no, ibe dan ó goittó no, hádiya yó dito no, besa kina yó goittó no. En zeéñtte hoiyé, Hozorot Usman Goni boro bebsayi accíl, bebsayi ókkolor loiyóre manúicor taallukat táke né náki no táke? Foicá uore beci óile, boro bebsa óile, ítarar loi dhoóñr dhoóñr manúic ókkol somporko táke náki no táke ze? Mere muhtaram dustó buzurgó, Mokkar kafer ókkole Hozorote Usman Goni rodiyallahu taala anhure bálobacito, muhábbot goittó. Hozorote Usman Goni formadde, "Allar nobi, one nam muk hala no goijjó, añí ekká zaiyóre ekká ibar loi dahá gorí aiyí." Hozorote Usman Goni rodiyallahu taala anhu e Allar banda ibar loi, Yuhudi ibar loi re zaite zaiyóre dahá goijjé. Iba hoódde, "Ó Hozorot Usman, tuñí añár dorbarot kiyólla aiccó?" Hozorot Usmane formadde, Hozorot Umore ziyánolla accíl, Hozorote Usman, Hozorote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu ze harone accíl, Allar nobi sahabaye keram ókkole, sahabaye keram ókkolore onor dorbarot ziyánolla foóñsaiye, añí Usman ó onor dorbarot mazé yíanolla aiccí. Tohón bóle e Yuhudi íba muski añci diyóre hoódde, añí to beggúnoré ferot di, añí zodi zomin yían zodi nobir name zodi besa kina gorí de óile, añí bondalla ki milibo, añáre yíanor binimoy ki diba hoó? Hozorot Usman Goni bóle kúci óiye, íba ziyán sar yían dibálla razi así. tarfore yó zomin yíanoré kini aníyoré nobir dorbaror mazé malikana di, horon sagan, hagossan, hótiyannan zoma di, Allar nobir cehara hala goijjé de yíanoré fon banaibálla Hozorot Usman toiyar ói giyói. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Usman Gonittú añcani bair óiye, ó Allar banda Yuhudi, onottún ki lagedde, ki saiba de yían ekká hoó, onottún kiyór dorkar óiye yían ekká hoó, one ziyán só yíanor mukabalar mazé yían dibolla añí razi. Mere muhtaram dustó buzurgó, e Yuhudi íba formadde, ó Usman, onor loi añár loi ekkán bondhuttó asé, one boro bebsayi, onore beggúne sine, one zette aiccó añí ar muk firai faittám no, onore háli áte ferot di faittám no, one bebsa gorón de óite loiyóre aij foijjonto one zedún somfotor malik boinno, somfotin beggún zodi dór de óile Mosjide Kuba banaibálla zaga yían añí diyum. Hozorot Usman Goni hoódde, hotá thík né náki bethík? Tohón bóle formadde, thík, tuñí thík tákile añíyo thík. Hozorot Usman Goni formadde, tuáñr hotá zodi no larodde óile añí Usmanor hotá yó no lariyum. Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar rastar mazé dan goríbolla buli hondilla toiyar óiso? Ze Usman Goni sobsaite boro doni accíl, boro boro doni ókkolor hátaror mazé Hozorot Usman Gonir nam accíl. E Hozorot Usman Goni ekkán sóço ekkán Mosjide Kuba banaibálla zaga yíanor binimoy Hozorot Usman Gonir bebsar cúru óite loiyóre edin foijjonto zedún somfotor malik bonil, somosto somfot beggún Yuhudi íbare de félaiye. Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hañsé aiyóre zominor hagossan zette hostantor goijjé, zette foóñsai diyé, Allar nobir átor mazé zette foóñsai diyé, Allar nobi kúci óiye, ze hás Hozorot Umar foijjonto athai ain no fare, Hozorot Abu Bakar foijjonto bekaccó, Hozorot Usman, tuáñre wah wah zana zar, cabac zana zar, tuáñlla dua gorí de, Allar hañsé, Allar nobi dui hát tuliyóre dua gorér. Ai Allah, Bangladecor zominor mazé en ekkán durgóthona óiye, en ekkán góthona óigiyoi, ze góthonagan fura duniyar anase kanase honó zagat no de endilla ekkán góthona Bangladecor zominot óiyoré hoto ma zerfua hára, morotfua hára, gura dudor zadu hára, ma din rat hañdedde, hondilla ocánti zahér goredde, onora mobailor mazé dekkó né ki no dekó ze? Uggúa gura gura fuain iskulor mazé fonná foitto maye fathaiye. Uggúa maye hañdedde. Bóle ze añár fuawa duibar duibar no zaibolla sail ferot accíl. Amá aijja añáttu iskulot zaito mon no hoór. Amá aijja añáttu iskulot zaito mon no hoór. Maye hoódde añí maye fua iskulor fonnáttun, elomottún mahárum óibo de étolla fuaré domok diyóre hoçé foóñsai di? Iskulot foóñsai di. Maye be hañdedde, añár fuawa tinbar tinbar no zaibolla sail diya zodi añár fuawaré rakí ditam, añár fuawa yó e musibotottún basi faitto de no noiya, en hoiyé maye sókor faní zorai zorai hañde. En durgóthona, en eksiden, insánor dhemake mani loi no fare de endilla eksiden. Gura gura dudor zadu, dudor bacca. Gura gura fuain keéngoríyore furi sai zoli, ekebare cekol surot foijjonto borbad ói zagói fán sini no fare fán goríyore na. Endilla goríyore Allah taala azafor sommukín, musibotor sommukín goijjé. Bóle ze iín mesal sára, nozir bihín duniyar honó mesal odde di no fare de endilla mucakkot, endilla musibot. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah bóle zeéñtte bonda ókkolor loi guccá ói zaiboi, ze manúic ókkole Allar naformani goijjé, manúic ín sára Allaye oinno hodún nirducí manúic, guná sára manúicoré yó Allaye azafor mustahik banaiyóre, zarár harone Allah guccá óiye, Allaye bóle tarár ekkán dhéil de, taráttun buzónot aiyér né náki no aiyér, tará firi aiyér né náki no aiyér, yián saáibar niyote Allaye honó honó ítararé diya foddé azab, emtán ítararé gorá foredde íba Allaye nirducí manúic ókkoloré diyóre Allah honó honó emtán goré. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one Allah zodi guccá ói giyé de óile guccá yián kila haçibó, torika yián zodi zana tákiyóre zodi amol tákito, Acá gorí de honó góror maiyafua morotfua Allar guccá yíanoré haçon sára górottu bair noóito. Allah guccá óile, onor nati, cúti luti, fuzzíyain guccá óile, ítarar guccá ín faní goríbar torika uggúa asé né náki nái ze? Fua zodi hañde guccá óigiyoi, fuaré thiañ átot dile fua guccá faní óne náki noó ze? Bou hañder, bou guccá óigiyoi, e bouwóre cánti goríbar, razi kúci goríbar torika asé né náki nái ze? Asé. Aziya asóror nomazor fore Kacmirittún uggúa maincé kol diyé, uggúa Kacmiri musolman, Hindustani báca, Kacmiri báca, Urdut hotá hoór. Biya goijjé de Ruáingga musolmanor maiyafuain. Ruáingga maiyafuain ki goijjé ze? Biya goijjé. Íba yó aste aste Kacmiri hotá hoó. Zamair loiyóre hotá ebáfe hoó. Zamaittú fusár goillám diriya. Tohón zamaiye masala fusár loite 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 zai, zamai bouwor dormiyanor mazé anbon óile, zamaiye de bou zodi hoziya de dóile, ezzon ar ezzonoré deí no fare dóile uggúa tablet asé. Ki asé ze? Matá guraile ocúd hoó de no onora? Endilla zamai bouwor dormiyanor mazé zodi hána háni ezzon ezzonoré dekíle, ki hoó de bage, bage mucé hána háni, innan bage ciyale, ciyale kuñiri dekke fán, kuñiri ciyal dekke fán. Endilla uggúa zamai edde bouwor mazkáne uggúa ki óiye ze? Zogora ói táke, ezzon ar ezzone hom deí fare diriya. Allama Acraf Ali Tanobi rahmatulláhi alaihi ekkán torika dahái diyé de, zamai edde bouwor dormiyanor ocánti yíanoré mithaibolla, muhábbotoré zomaibolla. Hoó de zamai edde bou dunúzon honó honó cómoi gusól hánat goli goli gusól goríba. Ki goríba ze? Gusól hánat gori gori ki goríba? Gusól goríba. Ín aifor hotár dhíke lager né ze honó onorattún? Gusól gorai diba ezzon ar ezzonoré. Bou atácca mikká óile ratiya mazé mazé bouwor loi han fuccáni hotá hoói razi gorá foribó. Añáttu toré gusól gorai dibolla azzú lager de. Allar boro uggúa buzurgó yó hoiyé de, bouwore gusól gorai dile bóle sóab asé. Zamaire gusól gorai dile sóab asé. Bóin le, bóin, toré to bicí hédmot gorí no farir. Atikká din óile ekká añáre ekká gusól gorai dibolla, tor fittán ekká dholi dibolla ekká añáre cúzuk gorí dis na. Aijja no dile, hailla no dile, ek sáfta no dile, agami sáftat ek din óile ek din matá bóle ekká oñri dibolla cúzuk dibo náki no dibo ze? Allama Acraf Ali Tanobi rahmatulláhi alaihi formadde, zamai bouwor dormiyanor mazé anbon ódde óile tuáñra cesta goríba de, zamai bou dunúzone kibáfe gusól hánat goli ezzon ar ezzonoré gusól gorai de onor torika keéne salu gorí faro. Bóle de ek sáfta no, dui sáfta no, ek macot no, agami macot óileyo Allaye tuáñrare honó ekkán folafol dahái, zamai bouwor dormiyanor mazé modúr zindigi foida gorí dibo, subhánallah. Bóle de keéne fare? Fare. Keén gorí goríbo? Eén gorí gorí gorí. Bouwóttu fusár loi keén gorí goré de. Tui aiyó zamai bou, ei Kacmirir musolman íba zete masala fusár loi, íbar hotá hoitó zaiyóre íba hoódde, huzur, Asimir mazé bou añár loi guccá óigiyoi, keén guccá óigiyoi, fuaré bóle fonnát de feça foré, fonnáttu abar 11ta baze ana foré. Hono harone bouwe hoos dúa foredde yíanolla fuabáre ainto zai no fare. Fuabáre ki goitto zai no fare ze? Ainto zai no fare. Ehón baf zeéñtte hamottú aiccé, fuaye baforé hoódde, "Abbu, añár maye añáre thík thaim moto iskúlot zaiyóre ki gorí no fare? Aní no fare." Te mamma keén goijjé? Mamma kélaiye. Gura fuaye ma ki goijjé hoitó fare né? Fuaye hoódde, "Mamma kélaiye, añáre aní no fare." Tohón bóle zamaiye eén uggúa cóbdo galottú bair goijjé, fuaré thík thaim moto iskúlottú no ane de yíanolla bou guccá óigiyoi. Nam muk hala gorí kamarat goillé, Kacmiri íbaye hoódde eriya. Hoódde, "Huzur, añí hoói de tui zetukkún foijjonto áñci mukiyóre añáre no dahós, etukkún añí hamot zaitam no." Zamai yián muhábbot dahái diyé, ki dahái diyé ze? Tui zetukkún mukóre foriskar gorí no asós, etukkún añí hoçé zaitam no, hamot zaitam no. Tohón bóle bouwe aste gorí mucki áñci diyé. Áñci diyére ar zamaittún aram laiggé, bála laiggé, bouwe zamairé maf gorí diyé de yián buzít faijjé, zamaiye zamair hezor mazé bair óigiyoi. Yián buzáibolla saidde mere muhtarom dustó buzurgó, bou zodi naraz óiye de óile, bouwóre yó kúci goríbar ekkán torika asé né náki nái ze? Zamai naraz óiye de óile, zamairé kúci goríbar ekkán ki asé de? Torika asé. Yá yó mere muhtarom dustó buzurgó, Allah taala naraz óiye de óile, Allah hon torika loiyóre kúci óibo, Allaré keén goríyore maf goráit faijjó, Allar guccá kene homibo? Godobullah. Allar guccá ki harone ki diyóre faní banait faijjó? Ó musolmanor maiyafua morotfua, one zodi yián zanot dóile, one fojorottór mazé Allar guccá faní gorom sára gorottún ek kodom uddá no marita. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah zodi bondar loiyóre guccá ói dóile, bonda ólunore azab diyóre, hono hono musibotor sommukín goríyore emtehán gore né náki no gore? Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar azabottún basito saidde óile Allah Rabbul Alaminore razi kúci gora foribo né náki no foribo? Allar godobore, Allattún guccá uiththé dóile guccá yiánore homa foribo né náki no foribo? Ó mere muhtaram dustó buzurgó, azabottún basibar, musibotottún basibar ocód, Allar guccáre faní banaibar ocód, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Ó musolmanor maiyafua morotfua, honokiyé zodi Allar rastar mazé ekhlasor niyote sodka gore dóile, Allah taala manúic íbare azab dibar táke dóile azabore dur gorí dibo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, sodkar usilai, sodkar binimoy Allah taala Allar azabore dure gorí fela. Allah pak Rabbul Alamin Allattún guccá uiththé de, guccá yián bóle Allaye bonda íbar fore Allar guccá yiánore Allaye homai fela. Wa tutfi'u ghadaballah. Ó fordanocin maa boináin ól, sodka goille duiyán boro boro faida. Allaye onor góror mazé musibot ze, one guná goijjó de yián, kitabor mazé ki leká asé hoit faron, ó fordanocin maa boináin ól, one háraf hazor mazé cámil óiyo, gunár mazé cámil óiyo. Onor góror ba salor uore, akacor nise, asmanor nise, batacor maddome zendilla kua, zendilla añára miyula dekír, miyula ín Allar kudurotor maddome ek zagattún arek zagar mazé sole né náki no sole? Miyulattú hono sakkai nái, miyular tolottún hono thuni nái. Allah taalar kudurotor maddome miyula un Bangladecor akacottún Bormar akacot farar né náki no farar? Bangladecor asmanottún Thailandor asmanot, Nepalor asmanot, Indiyar asmanot, e Allar hókume aññí done nizor sóker deká ze meg asmanot nise ze duñra duñri gore, ze borofor thal ókkol ekultú ekule, miyular thal ókkol ekultún ekule, zendilla duñrat táke, endilla bóle manúicor azab ókkol, guná goijjé de bonda íbar matár uore gúrat táke. Mere muhtaram dustó buzurgó, bonda zeéñtte Allar rastar mazé dan gora cúru gore, sodka gora cúru gore, Allah pak Rabbul Alamin bonda íbar azab ziyán matár uore fattoror moto, dhoóñr boro akare fattoror moto goríyore ze batacor mazé miyular dhíkka gúrat táke. Ó bonda bondi, Allah pak Rabbul Alamin onore sodkar binimoy Allaye azab yiánore bóle nasto nabud banai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore Allah bonda íbar loi razi kúci ói zagói. Allah ze guccá óiye, Allar guccáre bóle Allaye faní banai félaibo. Sodka goródde óile sodkar binimoy Allaye dhoóñr dhoóñr ufokar, dhoóñr dhoóñr giyan faidar mustahik banai. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, one thiañr haijja zomaileyó, thiañr bengko zomaileyó, onor thiañr bengko íba onor hoboror cítanor mazé no zaibo. One duniyair mazé ziyata tákile, onor gór zodi furi giyói de óile, one zodi úñciyar tákon de óile, oin zodi dóri dóri zoli zoli aiyér de óile, onor córnor buska, thiañr buska zodi redi goijjá rakón de óile, thiañr buska ibá onor keñailor mazé, átor mazé berai loiyóre duñri zaibar cúzuk asé né náki nái? Mere muhtaram dustó buzurgó, duniyaittún ek zagat ar ek zagar mazé onor thiañr busta lor onor cúzuk asé, thiañr busta ar onor cúzuk asé. Ó fordanocin maa boináin ól, kintu eén ekkán din aibó, ze dinor din one sódka goillé honó hazot no aibó, sódka goríbar onottún uc no tákibo, sódka gorónor moto takot no tákibo, sódka goríbolla monot no tákibo, sódka goríbolla onor húñc thík no tákibo. Eén ekkán din aibar age age one zodi sódka goijjó de óile, one onor nofsore zulum no goró, onor cómpotore zulum no goró, onor zindigire one zulum no goró, Allaye onore zalem ólor hátarottún nam haçi dibo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, Allah taala Kurane Pakor modde formar, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Ó fordanocin maa boináin ól, thiañr bengko zuraiyó, thiañr haijja banaiyó. Ehónor manúic to thiañ górot no raké, córnor duanot zaiyóre dhoóñr dhoóñr gulla gul gulla medhol banar, hanor hamful banar, siyol banar, hátor haru banar, nakful banar, zibá age ekthi goilla accíl, ibáre báñgiyóre abar fañsthi goilla banar, 10thi goilla banar, fañsthi goilla, sairthi goilla córno banar. Óne de añí thiañr bustare zoma goríyore góror mazé rakkí, córno banai rakkí. E thiañ óne onor kóborostánot no zaibo, onor musibotor cómoi hazot no aibo. Etolla Allah hoódde, أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي. Onor thiañ un one sódka goró, en no hoó. Thiañ zun añára hamair, in añárar thiañ no, thiañ in Allah taala añí donore hamaibar cúzuk gorí diye. Allah hoódde, أنفقوا مما رزقناكم. Ó banda, tor kabiliyotor harone tui bebsayi boni faijjós de no, tor kabiliyotor harone tui dhoóñr foicár malik boni faijjós de no, tor kabiliyotor harone tui endilla kuthi futhi kuthulwala boni faijjós de no, tor kabiliyotor harone tui dhon sompotor malik boni faijjós de no. Añí Allaye muhabbotor nozore saiyí de tolla tui banda rizikor malik boni faijjós. Añí Allaye muhabbotor nozore saiyí de tolla, husno nozore saiyí de tolla, bhalobasar nozore saiyí de tolla, banda tui sair muar mazé duanor bebosta gorí faijjós, bazaror mazé dhoóñr dhoóñr faikari duanor bebosta gorí faijjós. Añí Allaye tore muhabbotor nozore saiyí de tolla tui kuthi kuthi sompotor malik boni faijjós. Etolla tor sompottú no, añí Allaye tore zin sompotor malik banaiyí, e sompotottún añár rastar mazé tui dan háirat gorí, sodka háirat gor. من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Ó fordanocin maa boináin ól, onottún hothiyá asé, hothiyar malik añára no zani. Onor góror dhákor maincóttun onor thiañr buskare one lukai raikkó. Onottú hothikol córno asé, hono hono góror mazé bouottún hothikol córno asé, zamai foijjonto no zane. Hono hono góror mazé zamaittún hodún sompot asé, góror bouwe no zane, maa bafe no zane. Etolla añí onorar hañsé át dur gorí maf sai. Allaye Kuranor mazé ki hoiye hoi faron, ó maiyafua morotfua, imandar maiyafua morotfua, أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. En ekkán din, zedin tollai hono cufaric no solibo, zedin honó bebca no solibo, zedin honó ekzone arekzonolla sohojogita no solibo, ekzone arekzonor muhábbotor nozore takaile honó hazot no aibo, ekzone arekzonore muhábbotor nozore no saibo, ekzone arekzonore bálobacar nozore no saibo, basaibar nozore no saibo. Somosto manúic ókkol beggún ya nafsi, ya nafsi. Ei din yián aibar age, din yián aibar age tuáñra Allar rastar maze sodka hairat goró. Allah pak Robbul Alamin onoráre muttokir hátaror maze nam leki di felaibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, ek bornona onuzai, "Badiru bis sadaqa, wa fi riwayatin bakiru bis sadaqa, fa innal balaa la yatakhattaha." Ó musolmanor maiyafua morotfua, one Allar rastar maze dan hairat goronor maze, sodka hairat goronor maze musabaka do. Idor din nomaz foitto zabi somot ze zendilla zar age ze ait fare, janazar nomaz foitto zabi somot zendilla duri duri janazar nomaz foitto za. Hono kiyó zodi taranor hóbor foóñsai de óile, siyasi saror fokkottún tiañ dibo hoiyóre hóbor foóñsai de óile, thukin der, soilot thukin der en hoile, ezzonor age ezzone durer ne naki no durer? Endilla añí edde onor manfaat zin duniyar maze deha zar, ei manfaatolla zendilla ezzone ar ezzonor age dura duri ore gori ore one tiket hásil goribolla, thukin hásil goribolla durodde banda. Tui endilla sodka goribar khetre zairiyo, sodkar bela zairiyo, sodkar etebare zairiyo, tui musabaka gor. Badiru bis sadaqa, tui muka musabaka gor, har age hone beci beci sodka gorit fare. Fa innal balaa la yatakhattaha. Allar rastar maze sodka goijje de óile, sodka iyanore bole, endilla bola musibote honodin bole diyai zai no fare, alhamdulillah. Tóile buzit faridde, banda zoto dancil óibo, zoto sodka gori óibo, iba halali jinis ottu goille gorok, harami jinis ottu goille gorok. Ken hoide ze? Bout maince harami jinis ottun azinna binna maincore diyat asé de nai ziya? Id forikka aile ebbere gola gola no dhale. Bout manúic asé de idor din aile itar góror lain dóre maince. Maince zane de iba tablet bebsayi óileyo, oh, tabletor hotá to no hoiyum, hoile mai jar goi de. Iba yaba bebsayi óileyo, yaba de tablet duniyat de ki hotá bolla no? Háraf bebsayi óileyo, manúic ókkole itar góror maze zaiyóre idor din binna lain dóre naki no dóre de? Iba yo manúic zoto aiyé toto diyat táke né naki no táke ze? Zarattún tiañr obab nai. Duanot zaile ki hoilam de zuwa, ziyan 500 tiya mal, ite hono hono somoi ho tiya di de fela? 200 tiya di de fela. Ehón duainna ókkol ar uní sai táke de. Añára 500 tiya di besi no fari, matár sul zargói. Fenor batac háite háite souro biddut nosto ói zargói. Betari sarj zargói. Ehóno foijjonto añára ekkán 500 tiya mal besi no fari, beggúne ferot dir. Itare iyót zaile ite 200 tiya di kene beser uçó? Iba to buzi no faillám. Itattún zeto tiya mal, eto tiya itar átor maze golon nan corto no. Itar corto óile, itar cahida óile, itar cawa óile, ite tiya hamar din háraf hás gori hamar de no, duanot diyóre, duainna óiyore, hór besiyóre, mal besiyóre hamar de, maincór dilor maze yián aiyé fán. Etolla ite 500 tiya malore ho tiya di di, to gan no lager? 200 tiya di di. Tóile yián buzáibolla saidde, bála házottu dile do, háraf goriyóre hamai dintu dile do, banda íba zeéñtte Allar rastar maze dan gorát táke, Allaye dhoóñr dhoóñr manúic ókkol, ziín hárami bebsayi ókkol, sob somoi manúicore diyat táke. Ítarar fuzzíyain sailé ranga ranga cúndor cúndor maincóttu loiyóre duñri dáito mone hoóban. Hodún tuáñgor maincór fuzzíyain hoilé cúndor saiyó na. Kintu íbar hamair inkam cúru céc háram. Kintu íbar fuzzíyan sailé maincé hoódde añárar futalar añára engorí ki hoóde, uzure waazor mazé hoiyé dé fuzzíyan cúndor óite mone hoilé dua fora foribó, nekkar óite mone hoilé dua fora foribó, ham bistori gorí bicót dua asé buli hoór, íin foillé fuain nekkar. Añára hoto dua foitté foitté maincé tuáñra eçé gúmot uddú Kuran Córif foró né ki dhákor maincé en hoór. Eto kissú fori sair, toóu fua ódde hala, fuain ódde át báñga, théng báñga, suk uggúa bíli maijja, át ekkán lula mikká, ki hoóde, ek dhák hana, ar ek dhák hala, ar ek dhák rañga, ekkán mazur mikká. Ehón Allattún dó azab dilé itaráre don accíl. 24 gónta háraf hazor mazé, zenar hazor mazé, nicár hazor mazé, yabar hazor mazé, gazar hazor mazé, hiroinar hazor mazé, dúkar hazor mazé, zulumor hazor mazé 24 gónta dhufai asé. Ó Allah, itarar fuzzíyan sailé ekkán sañdor nan cúndor, endilla hoto manúic asé náki nái de? Itarare Allah ekkelah de bóle hoitó na? Banda íba háram hazottu óileyo, nek hazottu óileyo, azinna minna maincóre kiyat táke? Kiyat táke mane diyat táke eri, kiyat táke? Diyat táke. Maincóre diyat táke de tolla Allaye hono hono cómoi maincóre musibotor cómoi banda íbar hañsé kissú lukma tuli di diyanor binimoi Allaye akérotot no dileyo hoçé de félaibo? Duniyait. Are bái, háraf hazottún hamaiyóre maincóre diyé deri. Íbare Allaye akérotot no dile duniyair mazé kaferor de endilla gorí óile no dibo né? Kitafor fáisala onuzai banda kafer óileyo maincóre zodi musibotor cómoi hát baçai kissú diyé de óile Allaye bóle íballá akérotot hissá no rakíbo de, kintu duniyair mazé íballá kissú ki raikké, Allaye hissá raikké. Etolla age age bomu, ki hoóde, kukrumu, endilla boro boro emai sáb ókkol, un hono hono cómoi sóbar mazé boro boro mota onkoror ki goittó, hadiya dito. Dhoóñr dhoóñr onkoror madarasar mazé sódka goittó ítara. Madarasar mazé tarár dórmo mazé zendilla asé endilla gorí e torika loi tará musolmanoré ki goittó, dan goittó. Ehón córiyotor mosala zani raikkón, bout ki ille thanathanni di. Hono kafer zodi onor mosóit bañder de, madarasa bañder de, zodi dan goijjé de óile sódka ítarar torika loi goijjé de eriya, íba loi madarasa bañdá zaibo né? Íba madarasar mazé fandor mazé luwa zaibo né? Thiañ íba one estemal gorí faribá né náki no faribá? Bout ki hoó, yaba bebsayi ókkole zodi uzur sañda der de óile, moloi óile uzur gom maincé zará 50 thiañ di tar górot no za, tuwai tuwai re yaba bebsayi hoçé asé, yó zai lain dóre moloi óile. Ódu ítara zodi endilla sañda luwat táke de óile, ítara yaba bebsa bondo goríbo né? Endilla maincé sual goré náki no goré de? Yaba bebsayi ókkolor hañsé zaiyóre sañda lonor duiyán maána asé. Hoón maána asé ze? Hoito ítara kissú dinor dawot diyé, córiyotor mosala zanai diyé, hoito tar hañsé zaiyóre zodi, tare zodi Kuran edde hádisor hotábattára hoi, tattú thiañ asé de 2 lak thiañ, yabar thiañ, kintu 1 lak thiañ zodi tar maa de bafor hotá matár mazé golai diyóre zodi 1 lak thiañ zodi thani loi aigiyé de óile, tar mota uggúa mota ongoror thiañ accíl de, thiañ íbattún hoó zaiyóre thiañr mazé homti foijjé né náki no foré? Hono hono cómoi rastar mazé, fotór mazé ba doriyar mazé maincé mas maitto za. Ki maitto za ze? Mas maitto za. Añára zeéñtte Chittagong madarasa, Fotiya madarasa, bibinno madarasar mazé fotowa bibagot daura hádisor jamaat zeéñtte forir, tohón doriyattún noubahini zará asé ítara maculi ókkolottún zará mas maitto za, zailla ókkolottún mas dóri loi ainto. Ilic mas ebbe noa noa buçe buçainto. Ítara mas ín aníyore madarasat de felaito. Hoçé de felaito? Ehón tin rastat boibo hodún maincé somalosona gore de, "Uzur, ítara de endilla maincóre hosto diyóre, mas ín átot loiyóre, onora madarasar mazé bála zagat golai diyé goi hárami jinis ín, onorar fuainde háli moloi óibo né, gom moloi bair óibo né?" Maincé kissú somalosona gore. Otoco kintu córiyotor mosala ki asé yían no sa. Córiyotor mosala, yaba bebsayi dorbarot zai, ítar hañsottún ítar mosala buzai di, córiyotor mosala, tui yaba bebsayi ódde óile, duka bebsayi ódde óile, hárami torika loi thiañ hamai ódde óile, tui thiañ ínor mazé sóafor niyot gorí faittí no bonda, toré añí mosala cíkka dito aiccí de, ó bái, tui yaba goródde añí zani, tui tablet goródde añí zani, gazar bebsa goródde añí zani, dukar bebsa goródde añí zani, hárami torika loi tui thiañ hamodde añí zani, dalali torika loiyóre maincór sokor faní felai felai thiañ hamodde añí zani, kintu bonda, tui thiañgín Allar rastar mazé dite sóabor niyot nogoris, sóabor niyot goródde óile tottú iman zaibói, tui Allar rastar mazé dibi de, Allaye sóabor niyot gorón sára de felaito hoiyé, yián dilor mazé rakíyore tui Allar rastat de felaibi, Allaye tore niyot gorí dile ze sóab, e sóabor malik banaibo, alhamdulillah. Masala yián zodi zanaiyóre zodi zettu loi aigiyé de óile, foicá ibá ki háram óibo náki hálal óibo ze? Hoó na ze? Etollá honó uggwá maincóttu, maincór dorbarot zaiyóre zodi honó maincé zodi dan loi aiccé, sódka loi aiccé, cúdumattoró ek zatiyo manúic, kafer zodi óiye de óile, kaferor hañsé magi loi no fare. Keén hoiyé de ze? Kafer óiye de óile kaferor hañsé ki loi no fare? Ó bái, añárar madrasa gán báñgasura, uji, sauji hoó de Nepali bácat. Seaji, seagi yián hoó de, seragi, seragi. Uji, añárar mosjid gán báñgi zargói, hefzahana gán báñgi zargói, kessú dan goró na, sódka goró na. En hoi zodi onor din Islamore zolil hóbar gorí, sóñço gorí zodi kaferor samnottú zodi one magi loiyós de óile, tohón íba onollá hár zagar mazé bebohár gorón nan háram, háram. Kiyá? Al-Islamu ya'lu wa la yu'la. Islam dormo yián óur mikká. Yiánore óur mikká gorá no za, yián age óite óur mikká. Islam dormo uñsu, Islam dormor bolobala bicí, Islam dormore bolobala gorá no foribó. Eñttú óite loiyóre, Islam dormo zeñttú óite fotíctha óiye, eñttú óite loiyóre Allah taala Islam dormor morjadare, mortobare barái diyé náki no de ze? Tui kaferor dorbarot zaiyóre, moloi ókkol ezzak zaile zo, balol ezzak zaile zo, mosjid komiti zaile zo, ite ukkata óiye, sekretari óiye, ki hoó de, sóbafoti óiye, siyarmen óiye, membar óiye, somazor kókrum óiye, endilla MP óiye, montiri óiye, íbar hañsé zaiyóre zodi tui zodi añárar madrasalla añárattú kissú nai de yián hoi norom hálot dahá de óile, ite mone mone hoibo de, Islam dormo hoó de yián endilla gorib falla, zar harone añár hañsé muhtaj óiye, en hoiyóre de Islam dormore hekarot gorí dan goré de etollá, Islam dormore sóñço banaiye de etollá, e sódka íba dan íba aníyore tuáñr honó hazor mazé bebohár gorí faittá no, íba tuáñra honíkkalla háram óito, hálal óito no, íba háram, hámica háram, hámica háram. Thiañ íba loi cúdumattor ekkán jinis gorí faribá, íba loi ostro banaiyóre zattú ainnós taré maribólla redi ói táikkoi. Kaferor mukabelar mazé hóros gorí fari. Islamor fotísthanor mazé tui jinis ki gorí no faribi? Hóros gorí no faribi. Yá, yó mere muhtaram dustó buzurgo, yián buzáibolla saidde, háraf haz goré de ítarare sob somoi cántit dahá za no, ferecanit dahá za no, kissú dahá no za. No tension, ítara sob somoi cántit. Allar nobi formadde, banda, háraf hazottú dile de tui nek gorí hamaiyór de intú dile de, íbare ahérator mazé hissá no faileyó, íba duniyair mazé háram hamottú diyé de óileyó, Allaye banda íbare duniyair mazé jinis yíanor bodola diyóre duniyat cánti raikké, kintu íballa fala hissa lil akhiri, ahérator mazé íballa ar honó dóronor hissá no tákibo. Etollá mere muhtaram dustó buzurgo, dan gorón, sódka hairat gorón, zodiyó hárami jinis Allar rastar mazé donor torika ar dhoilla sóabor niyot gorí no fare, toóu tuñí diyat táko sóabor niyot gorón sára óileyó mosídot aníyore fañfuc bicái do, fañfuc bicái do. Yábar thiañ asé deri, yábar thiañ sóabor niyot gorón sára mosídor fañfuc bicái do, dhoóñr gorí, lamba gorí, mosídor e matá e matá, ki hoó de, mosídor mazé théng fuzon ekká lamba gorí, 20 hát, 30 hát théng fuzonor bebosta gorí do. Sóabor niyot no goijjó. Moktob bañdí no fare, moktobor bebosta gorí do. Moktobor mazé thoin mari no fare, thoinor bebosta gorí do. Iín one mone mone, mone mone, mone mone Allar hañsé onottú táa foribó de Allah. Iínottú añí sóabor, iín to sóabor niyot gorí de de na maincé, sódkai jariya hísabe. Allah, añí sódkai jariya hísabe sóabor niyot goríbar, añí bañdagorosto ói giyói, añáttu sódkar niyot goríbar, sóabor niyot goríbar takot ar nái. Zehétu hárami foicá Allah, iín añí leftin bañdí dilam, rasta bañdí dilam, gorib maincór zerfan biya di no farer, hóorot di no farer, biyar bebosta gorí dilam, bou aní no farer, morotfuallá biyar bondonor bebosta gorí dilam. Endilla uggwá manúic biyar aimma lori no farer, sori no farer, biyar aimma íbare cikissá goríbar bebosta gorí dilam. Tui ze sóabor niyot gorón sára manúic ókkolor fañce diyaiyós, Allaye tore sóabor niyot goille ze sóab, e sóabor malik banaibó, alhamdulillah. Etollá Allar nobi hadisor modde formar, "بادروا بالصدقة فإن البلاء لا يتخطاها." Ó fordanocin maa boináin ól, Añí edde onore Allaye foicár malik banaiyé, somfotor malik banaiyé. Harami jinis edde óile suafor niyot goron sára onottún gorib miskin ókkolor uore hóros gora foribó, leftinor mazé, ozuhánar mazé hóros gorí diya foribó, rasta bandonor mazé hóros gorí diya foribó. Ar zodi halali foicá óiye de óile, one suafor acá gorí faribá, nek amolor acá gorí faribá. Allaye inor mustahik banaibó, suafor mustahik banaibó, e diyanor acá gorí faribá. Onottú zodi harami jinis táke de óile, onore torika dahái di di bóle, one zodi dan gorí felo de óile, Allah pak Robbul Alamine duniyabi azab zun asé, Allaye onoreyó añáreyó duniyabi azab inottún hefazot formaibó. Tóile harami torika loiyóre rasta, harami torika loiyóre tiañ hamai diba, Allar rastar mazé donor faida asé náki nai de? Náki en, in añár in harami tiañ bas, in eçé mosjid dit faijjum na, madrasat dit faijjum na, goribor dit faijjum na. Aba añár in harami tiañ de tolla mosjid madrasar mazé gorib ókkolore no di de en hoi boi tákile, Allar azab iyan en gorí foribó, duniyar hono manúc en hono takotwala nai, Allar azab iyanore thikaibolla, thokaibolla, pitibit hono cokticali nai. Tohón buzonot aibó Allar azab. Kiyólla aiyé, ki haronot no aiyé, tohón buzonot aibó. Otoco dan goríbolla sahabaye keram ókkol Allar nobir foti eto muhabbot, eto bhalobacá, dan goríbolla nizor zindigir somosto sompot beggún diyoreyó uggwá manúc Allar rastar mazé dan no gorí dibareyó Allar rastar mazé ki gora bái ze? Sodka gora bái. Mere muhtaram dosto buzurgo, añí de one zani de gótona. Allar nobir dorbaror mazé aiyóre ek sahabaye nalic gore, "Ya Rosulallah, añár góror dháke ekkán, góror mazé ekkán uggwá kézur gas asé, kurma gas asé, kurma gasottún kurma zodi faikké de óile, kurmar dola un, kurma in, kézur in añár bíçer mazé fore. Añáro fuzzíain de gorib de tollai, fucá nai de tollai, ítaro kézur zodi añáro uçánot foredde óile, kézur in añár fuzzíain de galot goliyóre, galor bútore golai diyóre zeéñtte hána cúru goré. Ítaro malike zodi deikké de óile, galor bútore oñl golai diyóre, galottún kézur dana íba bair gorí loi félai do." Mere muhtaram dosto buzurgo, Allar nobir dorbaror mazé zeéñtte nalic goijjé, "Ya Rosulallah, añí gorib manúc, añáttun kini hábaibar moto samorto nai. Ó Allar nobi, one zodi soón de óile faiban, onottún takot asé, onor hotá funibo." Íbaye sahabaye keram, duní zon sahabaye keram, "Ya Rosulallah, one zodi cufaric goron de óile, kézur gas íba añáro dhákottún añáro mikká lotki foijjé de théila un, inor one sailé añáro góror mazé inor malikana hásil gorai dit fariba. Gas zodi ítar góror de óile, añáro góror mikká théil ziún zuki foijjé, inor mazé gula dóre de in zodi añáro óire one faisala gorí don, one zodi milai dit faron, ya Rosulallah, añáro fuzzíaindor muúntun añárattún corom fa no foribó. Hono hono somoi galor bútore zodi oñl golai diyóre zodi hánar jinis niyalai bair gorer de óile, maa de bafottún ekka ekka hoctó lagibo né, beci beci hoctó lagibo. Ehón Allar nobi bek dhaikké. Ó ba, ki hóbor? Tuáñr kézur gas añáre de félaiba né? Hone hoódde ze? Allar nobi. Tuáñr kézur gas añáre de félaiba né? Tohón ibá muloto hono sáhaba no, sáhabar beddo zodi uggwá munafek accíl, ki accíl de? Munafek accíl. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allar nobi formadde, "Ó Allar banda, tuáñr kézur gas ibá añí nobire hádiya diba né?" Allar nobittún fusár goredde, "Añí zodi onore hádiya didde óile añálla ki milibo? One ekka añáre boyan gorí do." "ولك شجرة في الجنة." Allar nobi formadde, "Ó banda, onollai, one zodi duniyar kézur gas ibáre zodi añí nobire malik banai dodde óile, hádiya dodde óile, Allaye ibár binimoy tuáñlla uggwá jonnotor kézur gasor bebosta gorí dibo, alhamdulillah." Tohón bóle banda ibá hoódde, "فلا حاجة لي." Hoódde, "Añáttu honó dorkar nái. Akérator gasor honó dorkar nái." Mere muhtaram dosto buzurgo, Allar nobi formadde bóle, Tui eéñte no dilé yó añáre besi dibi né, añáre besibi né? Tohón bóle formadde, onoré besidde óile añálla ki milibó? Allar nobi formadde, "ولك شجرة أي عشر شجرات في الجنة." Tui zodi gas ibá añáre besodde óile, tui beccót de yíanor thiañ yó fabi. Allah pak Robbul Alamine tollai bóli jonnotor bútore 10 kezur gasor bebosta goríbo. Tohón bóle Allar banda ibá formadde, "فلا حاجة لي." Añáttu duniyar gas ibár foti muhábbot beci. Añí uggúa gasor binimoy jonnotor bútore 10 dedde óileyo 10or honó zorurot nai, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi nammuk hala goríyore boi táikke, banda ibá honó babe dibolla razi no. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Allar nobi beci norom dil ola accíl, maf gorí doya dil accíl, muhábbot ola dil accíl. Ek sahabar fuain de háito no fadde, galor bútore oñl golai diyore neelai de diyan bisar diyore Allar nobir dil hañdedde. Allar hañsé Allar nobi cormidat fori zargói, "Allah, añí bisar goríyore, fucá diyore zodi loi di no faridde óile, bisar goríyore zodi loi di no faridde óile, añár banda ibár fuain de, añár ummot ibár fuain de, azinna binna sokor faní felaibo de no né." Iyan modde bóle uggúa sahaba, Hozrot Abu Dahda rodiyallahu taala anhu, Allar nobir uggúa jolilul kodor sahaba, Allar nobir dorbaror modde ufostit asé. Allar nobi zeéñtte magedde no der, kina saiyóre no der. Abu Dahda rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó banda, kezur gas ibá Allar nobire no dileyo, añí bandare óile bessá nai." Banda ibá hoódde bóle, "Zeçé Allar nobire foijjonto no di, eçé tuñí ki, tuáñre keéngorí añí kezur gas besiyum? Kezur gas ibá besitam no." Hozrot Abu Dahda rodiyallahu taala anhu formadde bóle, "Ó Allar banda, Allar waste kezur gas tui añáre besi fela, yiánor binimoy tottú ki lagedde, tui ki sódde, ekká añáre hoó sanaya." Hozrot Abu Dahda rodiyallahu taala anhu formar, "Añáttun eto boro uggúa kezuror bagan asé, ze kezuror baganor modde cúdumatro 100 gas no, 700 foijjonto kezuror bagan asé. Tui zodi añáre uggúa kezur gas ibá zodi hádiya dodde óile, ibár binimoy toré añí 700 kezur gas ola bagan toré de felaiyum." Subhanallah. Banda ibá bóle razi ói giyói. Allar banda sahaba uggúa kezur gasor binimoy ói duizon mazkane ze hoziya zogora soler, fuain de háito no far, loito no far, galor bútore goille de óile oñl golai diyore kezur gula ibá niyalai felaito, gura gura fuain ókkolor sokor faní felaito, ibár dillanore zurai dibar uddecce uggúa kezur gasor binimoy Allar nobire kúci goríballai, Allare kúci goríballai ekebare 700 kezur gas wala bagan Allar rastar mazé sodka goijjé né náki no gore? Mere muhtaram dustó buzurgó, sodka goríbar age kitab ola formadde, Hozrot Abu Dahda rodiyallahu taala anhu Allar rastar mazé 700 kezur gas ola bagan, ibá Allar rastar mazé uggúa gasor binimoy dibar somot ekkán Allar nobittún hotá fusár goijjé, "Ya Rosulallah, one ze fusár goijjón ibáre hoiyón, uggúa kezur gas dodde óile ibár binimoy jonnotor mazé 10 kezur gasor bebosta goríbo." Ó Allar nobi, añí Abu Dahdaye zodi uggúa kezur gasor binimoy añár 700 kezur gas wala bagan zodi de felaidde óile, Allaye ki jonnotor mazé añálla 10 kezur gasor bebosta goríbo né ki? Allar nobi hoódde, cúdu tuáñlla no, zetún anewala ummot ól asé, maiyafua morotfua, honókiye zodi uggúa zodi Allar rastar mazé zodi ek thiañ hóros gorédde óile, Allaye eke 700 gún óite loiyóre, Allaye ogona ocím niyamotor malik banaibo, alhamdulillah. E Hozrot Abu Dahda yián fúnonor fore fore uggúa kezur gasor binimoy ekebare 700 kezur gas ola bagan Allar rastar mazé dan gorí diye, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, aijja aññí edde one kurban giyói, kurbanor cómoi hoto hoto manúic ólor góror mazé 1 kedi gustó edde no fosé de endilla gór asé né náki nái? Mere muhtaram dustó buzurgó, azinna binna fuain ókkole kurban aiyé hoiyóre añcer, kurban aiyér hoiyóre beggúne kúci gorí zibon haçar. Kurbanor din maye thiañ nái de yíanolla, bafottún thiañ nái de yíanolla kurban gorí no fare. Mere muhtaram dustó buzurgó, en en manúic kemfor bútore, kemfor baire yó endilla kissú manúic ókkolor talika asé, ze manúic ókkole uggúa gúra kurbani goru góror mazé golai, zor goráiyore golonor foriyó, 10 kezi, 30 kezi gustor malik bononor foriyó, góror dháke uggúa no hái moredde, gorib manúicor góror mazé 1 kezi gusto fathaibolla toiyar no óiyo. Endilla zodi krifonota, bokilati zodi zibon salaidde óile, aññí edde onoror zun matár mazé azab soler, azab ó Allah dur goitto no, Allah guccá óiye de guccá gán ó Allah fani goitto no. Mere muhtaram dustó buzurgó, Mosjidul Kuba hoiyóre ze añára nam fúni mobailor mazé dekír, Islam dormor protom mosjid, zodiyó kebela fohíla, Mosjide Kuba ziyán asé, Allar nobi zeéñtte Mosjide Kuba bena goríbolla, musolman zeéñtte manúic ól notún notún musolman ór, notún notún Allar nobir uore zeéñtte iman anói aste aste barer, bóle de sahabaye keram ókkol loiyóre foramorco goijjé, "Ó sahabaye keram ókkol, mosóid bañdíbolla thiañ lager, tuáñra thiañr bebosta goró, zattú ziín asé ín beggúnor bebosta goró." Sahabaye keram ókkol zattú ziín asé, góror mazé za asé beggún Allar nobir samne házir goijjé. Jihador moidanot zabi somot yó za za lage Allar nobi zeéñtte elan fúnai dito. Sahabaye keram ókkol góror mazé zuún asé ín beggún Allar nobir samne házir gorér. Allar nobi zeéñtte Mosjide Kuba bañdíbolla zeéñtte elan formaiyé, zattú ziín asé ín beggún Allar nobir samne házir goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó. Erfore Allar nobi formadde, sahabaye keram ókkol, añárattún boiyóre Islam dormor somporke mocuwara gora foribó. Mosóid bañdíbolla foicá zoimmé thík asé, kintu mosóidtán honnót bañdiyum, zaga yíanor thiañ nái. Ekkán bóle cúndor mikká zaga millé, ze zagagánor mazé Mosjidul Kuba bena goijjé, zaga yían bóle uggúa Yuhudir átor mazé accíl, zaga yían Allar nobi zeéñtte thiañr bandhil loiyóre zeéñtte kinibolla foóñsaiye. Foóila sáator mazé Hozorote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhure foóñsaiye. Abu Bakar zeéñtte hotá hoóiye, "Ó Allar bonda bondi ól, onora zodi Allar rastar mazé dan goródde óile, Allah taala onorare duniyait ó ahératot ó kamiyab formaibo, alhamdulillah." En zeéñtte hoiyé bóle, kolimar dawot diyé, kolima yó kobul no goré, dan goitté hoiyé, dan ó no goré, besibo no fusár goijjé, besibo yó no hoó. Hozorot Abu Bakar ferot aiccé, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu yó ferot aiccé, mere muhtaram dustó buzurgó. Erfore Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu Allar nobir dorbarot aiyóre deké deké, Hozorot Usman boro bebsayi accíl, Yomonottún bebsa gorí aiyóre Allar nobir dorbarot házir ói deké deké Allar nobir nam muk hala. Allar nobittún fusár gorédde, "Ó ya Rosulallah, one kiyá nam muk hala goijjó? Añárattún nam muk hala óile onor cehérar mikká saiyóre añára nizor cehérar cúndoijjo dehái. Añárattún ocánti lagedde óile onor dorbarot aiyóre añára beggúne cánti zahér gorí. One nobi zodi nam muk hala goijjó de óile añára sahabaye keram ókkolor háir hoçé óibo? One ki harone nam muk hala goijjó de añárare hoó." Allar nobi formadde, "Ó Usman Goni, añí nobi kiyólla nam muk hala goijjí de hoit faro né? Añárattún mosóid bañdíbolla thiañ zoma óiye, kintu zaga nái, etolla bóli zaga ziyán fosóndo lager yían Mosjide Kuba bañdíbolla, zaga yíanor milkiyot kintu Yuhudi ólor átot. E Yuhudi malik zibá asé, íbar hañsé zeéñtte Hozorote Abu Bakorore foóñsaiye, Hozorote Abu Bakor prostab diyé, Hozorote Umar prostab diyé, sahabaye keram ókkol zai zaiyóre prostab diyé, honókiyór prostabore no kobul no goré. Allar nobi bóle zabi cómot mazé tinnán prostab fúnai diyé. Hoito ibáre Islam dormo kobul goríbolla dawot diba, hoito manúic ibáre Allar rastar mazé dan goitto hoiba, hoito banda ibáre ze yián fusár mule Allar nobire besa kina gorí onekka fusár loiyo. Hozrot Usman Gonire formar, "Ó Hozrot Usman Goni, añí ammuk kiyólla hala goijjí de hoit faro né?" Eke eke sahabaye keram ókkol, jolilul kodor sahaba, inore fathai beggúnore bek di Islam dormo ebole kobul goitto no, ibe dano goitto no, hadiyayo dito no, besa kinayo goitto no. En zetto hoiye, Hozrot Usman Goni boro bebsayi accíl, bebsayi ókkolor loiyóre manúicor taallukat táke né náki no táke? Fucá uore beci óile, boro bebsa óile, ítarar loi dhoóñr dhoóñr manúic ókkol somporko táke náki no táke ze? Mere muhtaram dustó buzurgo, Mokkar kafer ókkole Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhure bálobacito, muhabbot goitto. Hozrot Usman Goni formadde, "Allar nobi, one ammuk hala no goijjo, añí ekka zaiyóre ekka ibár loi dahá gorí aiyí." Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhu e Allar banda ibár loi, Yuhudi ibár loi re zaite zaiyóre dahá goijje. Iba hoódde, "Ó Hozrot Usman, tuñí añár dorbarot kiyólla aiccó?" Hozrot Usmane formadde, Hozrot Umore ziyánolla accíl, Hozrot Usman, Hozrot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu ze harone accíl, Allar nobi sahabaye keram ókkole, sahabaye keram ókkolore onor dorbarot ziyánolla foóñsaiye, añí Usmano onor dorbarot mazé ziyánolla aiccí. Tohón bole e Yuhudi ibá muski añci diyóre hoódde, añí to beggúnore ferot di, añí zodi zomin yián zodi nobir name zodi besa kina gorí de óile, añí bondalla ki milibo, añáre yiánor binimoy ki diba hoó? Hozrot Usman Goni bole kúci óiye, ibá ziyán sar yián dibolla razi así, tarfore yó zomin yiánore kini aníyore nobir dorbaror mazé malikana di, horon sagan, hagossan, hótiyannan zoma di, Allar nobir cehera hala goijjé de yiánore fon banaibolla Hozrot Usman toiyar ói giyói. Mere muhtaram dustó buzurgo, Hozrot Usman Gonittú añcani bair óiye, "Ó Allar banda Yuhudi, onottún ki lagedde, ki saiba de yián ekka añáre hoó, onottún kiyór dorkar óiye yián ekka añáre hoó, one ziyán só yiánor mukabalar mazé yián dibolla añí razi." Mere muhtaram dustó buzurgo, e Yuhudi ibá formadde, "Ó Usman, onor loi añár loi ekkán bondhuttó asé, one boro bebsayi, onore beggúne sine, one zette aiccó añí ar muk firai faittám no, onore háli áte ferot di faittám no, one bebsa gorón de óite loiyóre aij foijjonto one zedún somfotor malik boinno, somfotin beggún zodi dór de óile Mosjide Kuba banaibolla zaga yián añí diyum." Hozrot Usman Goni hoódde, hotá thík né náki bethík? Tohón bole formadde, "Thík, tuñí thík tákile añíyo thík." Hozrot Usman Goni formadde, "Tuáñr hotá zodi no larodde óile añí Usmanor hotá yó no lariyum." Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgo, Allar rastar mazé dan goríbolla buli hondilla toiyar óiso? Ze Usman Goni sobsaite boro doni accíl, boro boro doni ókkolor hátaror mazé Hozrot Usman Gonir nam accíl. E Hozrot Usman Goni ekkán sóço ekkán Mosjide Kuba banaibolla zaga yiánor binimoy Hozrot Usman Gonir bebsar cúru óite loiyóre edin foijjonto zedún somfotor malik bonil, somosto somfot beggún Yuhudi ibáre de félaiye. Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgo, Allar nobir hañsé aiyóre zominor hagossan zette hostantor goijjé, zette foóñsai diyé, Allar nobir átor mazé zette foóñsai diyé, Allar nobi kúci óiye, ze hás Hozrot Umar foijjonto athai ain no fare, Hozrot Abu Bakar foijjonto bek aiccó, Hozrot Usman, tuáñre wah wah zana zar, cabac zana zar, tuáñlla dua gorí de Allar hañsé, Allar nobi dui hát tuliyóre dua gorér, "Ai Allah, Hozrot Usman Goniye ze fucá dan goijjé, one yiánor binimoy jonnotor mazé tattún aró bala bala hánar bebosta goijjó." Subhanallah. Hozrote Usman Goni Allar nobir dorbaror mazé hagos yián átot dibar fore fore ficottún bole uggwá manúic duñri duñri dóri Allar nobir dorbar foijjonto ai foóñiccé. Dehá zadde ki ze manúicottún zomin loiyé, Hozorote Usman Gonir somfot zun beggún diyóre, ze manúicottún Mosjide Kuba banaibálla zagagan loi aiccé, manúic íbar somosto somfot beggún, somosto fucá beggún tara bañdí loiyóre, buska bañdí loiyóre Allar nobir dorbarot aiccé. Ó Allar nobi Muhammod, Hozorote Usman Goni ze fucá diyé, ze jinícor lalsi Hozorote Usman Goni nizor somfotti beggún diyóre ekkán gura mikká Mosjide Kubar zaga kini diyé. Aññí yó yíanor acáye Hozorote Usman Gonir somfot beggún firai dilam, dilam. Erfore onor hát dóriyóre añáre ekká musolman banai de, subhanallah. Allar nobi íbar hát dóri, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Allar nobi, Allar banda Yuhudi íba, e Hozorote Usman Gonir asore, Hozorote Usman Gonir dan gora sodka hairator asor deki, Allah de Allar Rosulor foti muhabbot dekiyóre, Hozorote Usman Gonir tojolliyat dekiyóre, keramot dekiyóre, Hozorote Usman Gonir obosta dekiyóre, e Allar banda íba kafer óiliyo, Yuhudi óiliyo, manúic íbar kofalor mazé Islam dormo kobul óiye né náki no? Ó mere muhtaram dustó buzurgo, aññí edde one zodi Allar rastar mazé beci beci dan gorí de óile, sodka hairat gorí de óile, Allaye onore ze somosto jinícor malik banaiye, dui belar wokto, dui woktor malik banaiye de óile, ar uggúa kissú nai de manúic zodi onor dorbaror mazé hát tuille de óile, Allar nobi formadde, tuáñr dui belattún ek bela hát tainne de manúic íbar góror mazé foóñsai de bolo. Duniyar mazé kessú dahá no zadde óileyo, Allaye ek bela hánar bebosta goijjé de yíanor usílaye Allaye tuáñre jonnotor bela hánar malik banaibo. Mere muhtaram dustó buzurgo, Hozorote Usman Gonir ekkán gótona no, Hozorote Usman Goni rodiyallahu taala anhur beci beci wakiat ókkol kitabor mazé boyan goijjé. Hozorote Umar rodiyallahu taala anhur hélafotor amolor mazé manúic ól zeéñtte kahat sali soler, háito no far, goru sól beggún fote gaçe dórforaite dórforaite mara zar. Manúic ókkole bóle Hozorote Usman Goni, Hozorote Umar rodiyallahu taala anhure mocuwara der, "Ó Hozorote Umar, añára endilla gorí hoctho faidde óile keén óibo? Fuaindor hañdani rañdani, goru sól ókkolor sillani, fote gaçe goru sól ókkolor mora dekíle añárattún fet furer. Añára hondin mori zaigói, kahat salir harone hoi no fariya. One ekká munazator bebosta goró, somosto manúic beggún zoma ói ekká añára munazat gorí faribá." Mere muhtaram dustó buzurgo, Hozorote Umar rodiyallahu taala anhu somosto manúic ól beggún maçe moidanot zaiyóre Allar hañsé dua saibolla ekkán tarík zeéñtte félai diyé, tarík íba aibar age age Hozorote Usman Goni rodiyallahu taala anhu beci somfotor pahár loiyóre ek zagattún arek zagar mazé zaibar somot mazé Modinar bordaror mazé házir ói giyói, therak therak mal loiyóre, uñçor fiçor uore pahár foriman somfot loiyóre Hozorote Usman Goni házir ói giyói. Mere muhtaram dustó buzurgo, Hozorote Usman Goni boro bebsayi accíl. Ói Modinar manúic zodi kahat sali soledde óile, háibar moto faní foijjonto fa no zadde óile, gomó zodi fa no zadde óile, aṭaiyó zoiyó zodi fa no zadde óile, hána fina beggún bondo ói giyé de óile, munazat solakalin foijjonto ói dhahattún zodi gari aiyóre foóñiccé goi hoódde óile, manúic nomazor hátar foijjonto báñgi zaibo né náki no zaibo? Ó fordanocin maa boináin ól, Filistini ókkolor hálot deikkó né, endilla háito no faite no faite, mal eçé ói giyói dudor zadu foijjonto duniyaittún mara zar. Zodi akacottún zodi bimane zodi háiddor mecin zodi sári diyé de óile, háiddor feket zodi lamai diyé de óile, Filistini ókkole lekédde, mere muhtaram dustó buzurgo, raitars ókkol zara lekér, holom dóijje de zara asé, bohú manúic bóle nomazor hátaror mazé niyot baindé de halotot foijjonto nomaz báñgiyóre tóila loibolla duñran maijjé, subhanallah. Manúic iddur kahat sali ói giyói, manúic endilla bifodot fori giyói, nomaz foredde dil mane etminan nái, dil borkarar nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla ocántir hálotor mazé zodi honó manúic zodi hánar búnda deren hoilé, feket deren hoilé, manúic íbar nomás nosto óibo né náki no óibo? Sutorang fotowar kitabor mazé, fekar kitabot ki leká asé hoit faro né? Samne zodi honó uggúa waiccá manúicor samne zodi kurar gustor ran, endilla mucor gusto, bucor gusto, gorur gusto, solor gusto, bála bála zodi hána zodi muúntu ainné de óile, tuáñttún feto zodi hoñsóçar de óile bonda, tui age hána háilo, nomás fore for, ar noóile tor nomás yián beggún cúru óite céc foijjonto hána ói zaibó. Cúru óite céc foijjonto ki ói zaibó? Hána ói zaibó. Ín hon tarálla hoiyé de? Zará nizere nize sámal di no faribó, beci búka, fet hoñsóçar, hánar kúcbur dókko toóñca hotá ítarallá. Ehón to añárattú macállah emon nasta, bakgular duanot, furir duanot, sanabutor duanot, kostor duanot, ta ki hoó de hoto dhoilla nasta, ín ekká gorí ere goli goli duñrile, sanabutor kúcbu uçé de, añára maze maze waz fori táki goi diya, maze maze beci beholot óile táki goi raitta. Fojoror maze nomás fore añçile, duan iyanottu kúcbu uçé de hola, iyanottu kúcbu uçé de hola, emon rosoguna, endilla sanabutor kúcbu uçé de, iyot boi rete, há cúru goitte mone. Tóile añára 24 gónta hát así de, añárattún fet ki no táke, háli no táke. Bortoman solodde zomanar mazé maincé hána fina loi eto fárot. Ói mosala yián abar eçé hazor no golaiyó. Bóle ze, manúic ókkol ete gom mari gom mari boi táke, duanor mazé sigaret hár, fan hár, ki hoó de lappasa hár, ar edde hoó to hána hodún ainné, ente namazor thaim giyé hoó de mosala uggúa asé de hoó de hána aile hoó de age hána há foribó buli hoór, en hoiyére endilla hánat boi táito hoiyé no. Zibá dirgódin waiccá, ebadot goitté goitté mum na, waiccá tiriccá, hána zobi giyé ki age hána háiyum, namazor thaime zodi táke de óile ekটু fore zodi fora za de óile, tohón bonda íbare age hána háito hoiyé de. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Usman Goni rodiyallahu ta'ala anhu Modinar bordaror mazé zeéñtte usol usol pahár foriman uñçor fiçor uore dhoóñr dhoóñr bosta ókkol loiyóre, háiddo ókkol loiyóre zeéñtte házir ói giyói. Hozorot Umar rodiyallahu ta'ala anhu munazator cómoi diyé de, manúic ól beggún bóle duñri duñri Hozorot Usman Gonir dorbarot aigiyói. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Usman Goni rodiyallahu ta'ala anhuttú fusár goró, Usman Goni, añárattún kahát sali solodde aziya hotodin foijjonto gom no dekír, añça no dekír, kissú no dekír. Tuñí edún somfotti loiyóre zominor mazé házir ói giyó goi. Añáttun thiañ asé 50 thiañ, 40 thiañ, 30 thiañ, zattú zuún asé ín beggún bair gorí zeéñtte sámne fec goijjé. Allar sáhaba, nobir sáhaba Hozorot Usman Goni rodiyallahu ta'ala anhu bóle formadde, oinno din zodi 1 kezi 100 thiañ ói de óile, aziya 100 thiañ no, 1 kezir dam 200 thiañ. Ítara ekka ekka hosto faibo né, beci hosto faibo? Thiañ nái, za asé za asé, kiyó zalittú bair goré, kiyó foñçottú bair goré, kiyó gonzir hañsattú bair goré, za asé ta, 50 thiañ, 30 thiañ za asé ta di hoódde, añárar fuzziyán waiccá, goru gumuc waiccá, ekka tuñí ekka, tuáñttú za asé ta, ekka añárar ekka bebosta gorí do. E zagar mazé zodi 100 thiañ jiníc 200 thiañ hoódde óile ítara hañi ficcá maribó náki no maribó? Mere muhtaram dustó buzurgó, hañi zeéñtte ficcá mara cúru goijjé, Hozorot Usman Goni rodiyallahu ta'ala anhu beggúnore dhakáire hoódde, sáhabaye keram ókkol, onora beggún hostot asó de yián añí zani. Añí bibinno zagar mazé, mulke Cámor mazé, Yomonor mazé bebca goitto zai de íntun, añár bebcar somosto somfot, háiddo beggún loi bazarot no zaiyóre, onorar bordaror mazé kiyólla aigiyói goi de hoit faro né? Onorare thiañ di no, thiañ sára thiañr binimoy no, ahérator thiañr binimoy onorare sodka goríbolla aigiyói. Foila uggúa onorare mafi sai, ar uggúa nofsore mafi sai. Fore mone goillám de, Allar rastar mazé hono kiyé zodi 1 thiañ sodka gorédde óile, 1 kezi sodka gorédde óile, Allaye 1 thiañ 1 kezir binimoy sát óite loiyóre 700 gunottún aró beci barai dibo hoiyé, subhanallah. Añí Usman Gonir dilor mazé aiccé de, Allah, háito no fadde, loito no fadde, gorib miskin ókkol, osusto ói manúic mara zar, fuzziyáindilla biya cádi gorí di no farer, fuallai boni no farer, zerfua biya di no farer, zoutuk tuadde tallai. Endilla gorib miskin ókkolore zodi añí dan gorí de óile, duniyar 100 thiañ dito tuañ gom gorí no faijjum. Akérotor thiañr lalsiye Allaye akérotor mazé somfotor malik banaibó hoiyé de yíanor usílaye Hozorot Usman Goni bóle za ainné pahár foriman somfot beggún ekkán thíkka lon sára Modinabasi beggúnore hadiya de félaiye, subhanallah. Tohón bóle zar matár mazé zedún loit fare, matár mazé zettór bosta loit fare, matát loi loiyóre fuzzi aindór cehérar mazé háñci fuçai di giyói. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu cópnot dekér Allar nobire, Allar nobi zeéñtte gomari gomari añçer. Ó Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu cópnot dekér de, ya Rosulallah, duniyair mazé ocánti lagile onor cehéra saiyóre añára ocánti miçai faittám. Añára kual furai de nobire no dekí, añárattún mukosto iman aniyóre, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Allar nobi ólor uore iman mukosto ainné añára sóke sóke sai de iman aní no fari. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobire táile manúcor musibot dur ói zaito, ferecani dur ói zaito. Hozorot Ibne Abbas formadde, ya Rosulallah, one keéngorí gomari zor goi? Añí Ibne Abbas olla ekka one duiyór hotá hoó na ya. Añí Ibne Abbas onor loiyóre duiyór hotá hoibolla attú azzú lage de, ya Rosulallah. Aziya bohút din foijjonto, bosór 2 bosór ói giyói goi, one duniyaittú entekal ói giyói goi, onor nobir suhubot no fai. Añára nobire háraiyóre beggún añára fokir miskinor moto boni giyói goi. One engorí ke gomari añçor, añár loi ekka one 2 minit hotá hoó na. Allar nobi formadde, ó Ibne Abbas, tuáñlla hotá hoiyum, thík asé. Allaye añáre gomari añçiyóre en ekkán zagat foóñsar. Allah hoór de, ó nobi Muhammad, onor Usmane akérotor mazé faibar usílaye, faibar cahida loi, faibar acá loi, íba kuthi kuthi thiañr somfot zun, íba haiddo ókkol bazarot besibolla logil. Ín beggún Mokkar Modinar manúic ókkol kahat sali soler de tolla, ítarare thiañ sára beggún akérotor mazé faibar acaye sodka goijjé de tolla. Añí Allaye Hozorot Usmanolla ki raikki de jonnotor bútore en ekkán balahána toiyar goijjí, ze balahána sobsaite sera, ze sodkar binimoye en ekkán zagar bebosta goijjí. Ó nobi Muhammad, one ekka toratori zaiyóre, one ekka balahánagan ekka sai aiyó goi. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Usman Goniye ekin ehlasor niyote akérotor mazé faibo de yíanor niyote sodka goijjé de yíanor usílaye Allaye jonnotor mazé torotaza balahána toiyar goijjé né náki no goré? Mere muhtaram dustó buzurgó, bohú mosjid dehá zar, mosjidottún thepper thepper faní forer, bohú mosjid dehá zar, bibinno zagar mazé dekkí de hoto cúndor mosjid, thails goráiyore nomás foitte aram lage fán, óttu gorom no lage fán, dami dami sopporor bebosta goijjé, hoor loiyóre soppor banaiyé de no, selin salaiyóre sopporor bebosta goijjé, zor foribar cúzuk nái, gorom foribar cúzuk nái, thánda thánda nomás foribar bebosta goijjé. Mere muhtaram dustó buzurgó, cúndor cúndor ozuhána banai diyé, cúndor cúndor ozu banaibálla boithókhánar bebosta gorí diyé, hoto dhoilla torika ókkol mosjidoré sázai diyóre musolliane keram ókkol nomás foribálla bebosta goijjé. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one thiañr bustare góror mazé buzaiyóre bukor mazé bazai raikki de thiañr busta, e thiañr busta ín zodi Allar rastar mazé dan no gorí de óile, en ekkán din aibó, لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Duniyar mazé thiañr buska dekíle, agami macor mazé dan goijjum, sodka háirat goijjum, ílla ekka bebsa goríyore thiañr buda ekka boro banai na, en hoi hoiyore táki faijjo. En ekkán din aibó, zedin ar bebsare boro banaibar cúzuk no tákibo, zedin fuaye maar loi duiyór hotá hoibar cúzuk no tákibo, maye fuar loiyore duiyór tinor hotá hoibar cúzuk no tákibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one zodi din yián aibar age age zodi Allar rastar mazé beci dan háirat, sodka sodka háirat gorí de óile, yián madrasa óile ók, mosóit óile ók, gorib miskin óile ók, fokir óile ók, zer fua biya di no faredde endilla óile ók, morot fualla bou aní no faredde endilla óile ók, zor foredde gór óile ók, zendilla duniyar mazé manúic ól ocáhai manúic dahá za, sodka hónor mustahik endilla gorib manúic faidde óile, añí edde onottún zodi halali thiañ táke de óile suafor niyote, ar zodi harami thiañ táke de óile suafor niyot goron sára zodi Allar rastar mazé zodi hóros gorí de óile, Allah taala onoré ze mosibot ókkol gúrer, somosto mosibotore defa gorí dibo. Allar gozobore, Allar guccáre bóle, Allaye faní banai onoré ador doya bonda banai loibo. Alhamdulillah. Sodka gorí faijjum né ze? Hodin añára Romzainna gorí de sodka. Hoóñtte gorí de? Romzainna gorí de, kurbainna gorí de, yá ki sodkar hotá huzur in ki hoón? Sodka ibá hár obostát de, cúdu kurbainna no. Zakat, zakat hoóñtte di de añára? Romzainna. Zakat ki Romzainna de de niki? Zakat ki Romzanot donnán foros niki ze? Zakator nesab furai de óile, bóle ze haulane hal gúijje de óile bos zakat de félaiba. Buijjó né ze? Zakat foros óibolla nesab foriman mal ówa forer, mallín ki ówa forer? Hálali ówa forer, ar ín 1 bosór fura forer. Zemon aziya eggúa manúic foicár malik boinné, foicár malik bointe bointe íba agami bosór aziyar din íba aiccé, tóile ho bosór furaiyé? 1 bosór. Bos, onottu zakat foros ói giya. Aziya de félon, one zakat ade, zakat zodi one no don de óile ehón de félon. Tobe Romzanot dile beci suab de tolla, Romzanot ekká maincé amburi óre zakat de. Kintu musolmanor maiyafua morotfuattún Allar dhor kolobot tákon sa. Añí de Romzanolla boi táki, Romzanor age añí moot ói zai giyói fare. Añár háyat céc ói zai giyói fare Romzanor age. Ei hísabe ki Romzanolla boi tákiyum náki nesab furaile zakat de félaiyum ze keén hoón? Haulane hal bosór furai dile ki de féla foribo ze? Zakat de féla foribo. Zakat ek prokar sodka. Zodiyo sodkaye wajiba, sodkaye mutaayyina, sodkaye wajiba, wajibi sodka, wajibi sodka zakat. Ín hámaha de féla fore. Ei hísabe zakat zodi honikka no don de óile ze hono somoi zakator thiañ sóhi torika loi hoçé zakat hait fare, hoçé zakat estemal gorit fare, hoçé bebohar gorit fare, hoçé no fare, ín buzi zindi zodi añára sodka hairat zodi sob somoi gorat táki de óile, hás gorí nofol sodkalla hono dóronor thík goijja thaim nai. Nofol sodkalla ki nai ze? Thík goijja thaim nai. Nofol sodka one ze hono somoi ada gorit fariba. Nofol sodka ze hono muhurte gorit fariba. Nofol sodka ze hono somoi one adai gorit fariba. Hás gorí zarar maa mori giyé, baf mori giyé, fuain mori giyé, báiyain ókkol mori giyé, ítarallá sodka goitté zai ekkán matár mazé kéyal rakíba de, fottí ekkán sodka zeno sodkaye jariya bone. Ki bone ze? Mori giyé de manúicollá en sodka goríba, ze sodka gánor nam diyé de ki ze? Sodkaye jariya. Zemon Hozorot Saad rodiyallahu taala anhu, tar maa duniyattú entekal ónor fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé házir, "Ya Rosulallah, inna Saada ummi mata." Saador maa mara giyé, tar mani añár maa mara giyé, en hoddé Rosulor dorbarot Saade zaiyóre hoddé, "Ayyu shay'in afdalu?" Añár maalla hon jinis sodka gorónnan afzol beci? Tohón Allar nobi formadde, "Al ma, al ma." Bole de, faní hái no faredde zagar mazé fanír bebosta gorí do. Kua kuri no faredde zagar mazé kua kuri do, fat kua nai zagar mazé fat kua kuri do, faip nai de zagar mazé faifor bebosta gorí do. Bole de, e zomanar mazé mufassirine keram ókkole tafsir goredde, muhaddisine keram ókkole tashri goredde hadis ibá, hoóde e zomanar mazé fanír beci cóngkot accíl, etolla fanír rasta dahá diyé. E zomanar mazé ze jinis yíanor beci ki dahá zar, cóngkot dahá zar, mojburi dahá zar, jinis yíanor bebosta goille Allah pak Robbul Alamine sodkaye jariya hísabe kobul gorí loibo, alhamdulillah. Bortoman cómoi muhaddisine keram ókkol, sára duniyar ulamaye keram ókkol beggún ekmot, ittifak, ittihad, sobsaite beci dami zaga, sobsaite beci dami zaga sodka goríbolla, sobsaite beci ala bortor, sobsaite beci sóhi torika, sóhi rasta sodka goríbolla, sóhi rasta ekmatro dini madrasa. Ki madrasa ze? Hoóde moulovi diya táile madrasar ekká tani hoón de bolla noó. Allar nobi dini madrasare sobsaite beci sóhi torika hoiyóre fotuwa diye, gúcona diye. Haron boyan goijjé de ki hoit faro na ze? Bole de Allar rastar mazé sodka goille, sodka yíanore tuñí cesta goríba de en zagat zaiyóre fore fán. Zodiyó sódka goille tuñí, hadísor modde uggúa maincé sódka goríbolla, dan áte sódka goille baá áte no zane fán sódka goitte neile de, eçé tin zonor, tin dhoilla maincór átor mazé sódka gil goi de monot nái? Tin dhoilla maincór átor mazé ki gil goi? Laste Allaye tiní sódkare kobul goijjé náki no goré? Suror átot foijjé de íba sur kobul goijjé, ki hoó de beccá nari háram maiyafuar átot foijjé de íno goijjé né kobul? Goijjé náki no goré de? Goijjé. Zodiyó one sódka goron din zani no zani betailla goijjón, no zani goilleyó, háraf maincór átot foilleyó, kobul óileyó, tarforeyó onor uggúa cesta tákibo de, e sódka iín zeno eén feçor mazé zai foóñse, ze feçe azinna binna Kuran telawot goré, sura telawot goré, ze feçe azinna binna mosóidot zai nomazor mazé sójida de, ze kuwala azinna binna mosóidot zai sójida de, ze talebe elóm ól cúdu ek din no, bóle de íbattú zedún alem baire, íbattú zedún háfez baire, íbattú zedún elómdar baire, íbattú zedún amol cíkke, íbattú zedún waz cíkke, íbattú zedún amol cíkke, ín kiyamot foijjonto sódkaye jariya baki tákibo, subhánallah. Zemon mosóidor mazé one sódka jariya goijjón. Añárar bailla bacár mazé mosóidor mazé thon kini don, thuni bañdí don, fen kini don, jainamás kini don, fafuc kini don, simit kini don, iínoré añárar nozdikor mazé bicí sódkaye jariya no diya, foóir kuri don sódkaye jariya no diya. Accá, honó uggúa maincé uggúa foóir kuri diyé, foóir uggúa aiyóre sórkar ar uggúa aiyóre buzái félaiye, ki gorí félaiye? Sódka jariya bondó óiye niya? Ki ói giyói? Mosóidor mazé dan goijjé. Rohingya ókkole zeéñtte za cúru goijjé, gerami ókkole aiyóre cúndor gorí báñgi loi zai, cúndor gorí eçé duan banai félaiye. Sódka jariya bondó ói giyé né ze? Fafuc di hotodin fore fáçi giyói, sódka jariya bondó ói giyé né? Fen dilam, fen no hotodin fore sur gorí loi giyói, otóba fen no nosto ói giyói de ar no soler. Sódka jariya bondó óiye né ze? Óiye. Zodiyó añárar buza onuzai sódka jariya iín añára mani loi, kintu yattín aró bicí dami sódka. Mosóidor mazé sódka no goittó hoiddé no. Onor elakar mosjid, onottú zodi ruci táke de óile, dórmor foti muhábbot táke de óile, bálobaca táke de óile, mosjidoré cúndor goron dorkar. Onor gór zodi onor dui tala gorí faron de óile, onor góror sámne tola, sairó háttú zodi onor faka gorai faron de óile, onor góror mazé zodi thails gorai faron de óile, onor duanoré zodi onor luwar boltú di bani faron de óile, onor luwar ki hoó de fizara diyóre duan bani faron de óile, onor simit diyóre faka gorai duan bani faron de óile, mosóid kiyólla thoin di baniban? Onor cahida, onor ruci endilla ófana hondilla. 5000 thiañ imam no, imamor beton 5000 thiañ no, aijja óite loiyóre 15,000 thiañ dim de imam sáfor beton. Zeno imam sáfor zehen muntacir no, zeno imam sáfor kuruta fáça no, zeno imam sáfor longi fáça no, zeno imam sáf mukór mazé ki hoó de dari mus cúndor gorí ere añsuron sára imamoti no goré fán. Imam sáf fouri baindí de íba hoóñtte baindí de hala ói giyói, íba adúiyo fouri no findé fán. Imam sáfottú 10 fouri táke fán, 10 thufi táke fán, 10 jubba táke fán, tin zura zuta táke fán. Imam sáfor fuain zeno biya cádi dibar somot mazé imam sáfottú maincór dór dóra no fore fán, góre góre zaiyóre maga no fore fán. Endilla imam sáfor tuangor banaiyóre imamoti gorabon, iín óilde imandar maincór ókkolor hásol. Cúdu 5000 thiañ di hon bote dedde 5000, eçe mazé mazé aiyóre fójor tór mazé ekká azan dite deri óiyer aró, íba aite aite eçe ek kuntot ki banai félaiye, kemon bazar banai félaiye, boli bazar banai félaiye ek kuntot. Íba aite aite Mondu bazar banai félaiye eçe. Ki hoó de, fura market banai félaiye, Thengali bazar banai félaiye, Jamtuli bazar banai félaiye, giya ki hoó de, ek ek estecon banai félaiye íba aite aite. Ebar íba namaz foráiye né náki no forá, eéñte ek ek hotá cúru goijjé. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, onorar mosjidor mazé onorare dan goittó hoóidde, tala didde, mosjid cúndor goríban, iín eçé asé de beggín tuangor manúic. Gotá hailla uçó mahfilot giyé de, uá mouzu thík gorí giyé de ekkán. Halal haramor boyan goríbolla niyot goríyore giyé kitab titab sai. Eçé maincór hálot dekí, ere maincór gurubot dekí, cehára rikká sai, maincór nomás fora dekí, lorasora dekí, gór ekkán emmatá emmatá, ín tin dekí ere aññí falthai félaiyi mouzu. Aññí de eçé dhulainna mouzu mara foribo, ibála ham loi beçé. Aññí ítarare hoóidde, ó bazi ól, aññí de zará cóorot asé, zará rastar hañsat asé, ítarattú bebsá goitté bicí cúbida. Ítara bebsá ólidda, halal, lal bebsá beggúnor mazé cámil óit fare. Ítarattú fucá bicí, ítarattú honó jinícor obáb nái. E boyan yián ítarallá bicí dorkar. Kintu onorár cehára rikká sai, onorár manúicor mojburi rikká sai, aññí cehára ki hoó de boyanor mouzu falthai diyí de, súnnotor mouzu falthai di, ítarare súnnot cíkka diyóre agi. Ek ikkár ín, ikkár háisiyote gangor manúic. Eddúr dúr no hoiddin, garit tula ami bout dúr añçi za fore. Duan dekí de guñça matá matá mili ekkán duan, hoón duan? Eçé foto foto duan no diya. Tóile ei céppe ítara gangor né náki noó de? Onoráre Allah endilla tuañ gorí zagat raikké, tuañ gorí estecónot raikké, honó zahattú honó jinícor homti nái. Mosjidor aró cúndor gorí selin goráiba, mosjidor eçé óre. Selin goráiban, selin goráiban, cúndor gorí óre zeno sóppor diban, hoór sóppor noó. Farim né de incállah? Tohón na dehá zaibo onorár imandari sifot. Imam sáfor cúndoijja saiban, mosjidor cúndoijja saiban, Allaye onorár kolobor cúndoijja saibo, alhamdulillah. Farim né de incállah? Sódka gorí faijjó né de incállah? Dan háirat gorí faijjó né de incállah? Zodi aññí onoráre ehón sanda gorí sódka goríba né? Sanda goillé moloi ólore ki no de, ar dawot de no de bóle. Eçé geramottú bout dami dami bokto ókkol kempor bútore gola de. Ítara zette sanda gorá cúru goijjé, beggín bondo gorí diyé. Hoddúr sanda goró de yían olla, ek hotá mahfilot de giyé íbar. Etolla aññí dhoóñre sanda no gorí. Mahfil, zoto mahfil, honódin mahfilor mazé eto bicí giya gorí honódin sanda, just sanda gorá goillé bicéc kissú manúic loi dehá gorí ere extra kissú loi giyé, bos fúrai giyé madrasar lai. Añárar madrasa ziyán asé de Unchiprang esteconor mazé madrasa, añára thek gór banai diyé de, eçé nomás forai, fuain forai, abar juma forai de uçé Morissa High School zaiyóre. Madrasa ziyán hoói ziya, yían bicí furan madrasa. 1945 ingrizir mazé fotistha óiye madrasa. Bangladec sádin óibar bout age. Bout furana madrasa. Ei madrasa yíanor mazé ekkán efzohana ki goijjé ze? Efzohana sát góre. Aijja 7 mac, 8 mac foijjonto ei kúille de. Eçé óde ki hoó de, kemfor kissú asateza ekram ókkol, talebe elem ókkol furaiyé eçé bútore. Tóile ei efzohana yían sát goríbolla bóle aijja 7 mac foijjonto óiye, hone ki der no der, madrasaye sai táikke dawote der, añáre 100 bostar ki diye, estimate diye. Huzur, onottú 100 bosta simit aní diya. 100 bosta mani 50,000, ho házar? 100 bosta, ehón ek bosta to 500 tiya, ke hoó de 530 tiya, 40 tiya, 50 tiya, eddúr loi diyé gom simit óile. Tóile añáre 50,000 tiyar estimate diye, añáttu eddúror mazé 25 bosta ói giyé, ho bosta ói giyé? 25 bosta, ín hon dine? Aijja ekku dine sanda goijjí de. Aijja ek dine fún di bibinno zagar mazé, ekzone diye 10 bosta, ekzone diye 5 bosta, ín loi 25 bosta ói giyé. Acá gorí de onoráttu sanda no loileyo, Allaye añáre zin madrasaye zimma diye 100 bosta, ín aññí 3 dinor bútore 100 bosta zogar gorí félaiyum incállah. Tarfore zodi honó kiyóttu zodi endilla sodkaye jariya hísabe, sodkaye jariya buzai de onoráre, kemfor mazé madrasar mazé ín añára dan gorír. Ín zetodin foijjonto madrasa tiki tákibo, totodin foijjonto sodkaye jariya zizzigaibó, torutaza dehá zaibo. Geramor mazé foijjonto óile onottú zodi wasaat táke de óile, toufik táke de óile, one geramor mazé zodi dan goijjón de óile, tóile geramor date íba eriyar tún ar beci náki no óiye? Geramor madrasar date eriyar madrasar tún ar date beci náki no óiye? Beci. Etolla aññí onorar zati hísabe, musolman hísabe, sodka goríbar ekkán rasta dahá dite honikkattú mone hoóile, eçé zaiban cúndor gorí, beci tiya no. Gari bára aññí diyum, aibar gari bára aññí diyum, zaibar gari bára aññí diyum, mobail eçé bidiyo tidiyo tuli de, eçé añár nombor asé, otóba nombor rakíban, kol di, "Huzur, aññí 10 bosta simit dibolla aiccí." Yían tola ami eçé dammor gorí eçé duano odot, esteconor mazé simitor duano, thoinor duano, rodor duano, fattoror duano, ki hoó de, konkoror duano, balur duano, ar içor duano, beggún ek odor mazé madrasat esteconor, beggún fada Unchiprang esteconor mazé. Zattú mone hoó zaiyóre nizor háte madrasar ofisot zai 10 bosta, 15 bosta simit diya zaiban goi, dekíban de ki, one sodka gorónor foroid loiyóre, one nize nize onubhob gorit fariban, buzit fariban, one zar niyot diyon, zar uddecco diyon, Allaye onore hálka foni ebong onor fatla foni onore his goribar Allah taala bebosta gori dibo incállah. Honikka zodi dan goitte mone hoile gori fariban. Ki hoó de 10 bosta simit dim aññí, ki hoó de añár name 10 bosta, 5 bosta lekón, ek bosta 510 tiya, 504 otóba 500 tiya dile, bad baki kúsra zin asé, ín añár fokottú niyalai dim. Endilla honikka 10 bosta dibolla, honikka razi asé né ma babar isale sóabor niyote? Dekí, madrasar efzahana sádiyan goríbolla. 10 bosta simit honikka dibolla razi asé né? Bas, nai. 5 bosta dibolla honikka asé né? Tákileyó namazor fore, giya, ki hoó de, wazor fore, añár loi dahá gorí añáttu silip asé madrasar, silip façi loi fariban. Ar no óile madrasat zaiyóre ki goríban? Dan gorí aiban. Farim né de incállah? Cúdu eçé gorá foribo buli hotá nai. Eçé zodi mustahik ói dile, onorar Binyamin huzuror, ki hoó de, madrasa, etimhana uore dekté laiggón. Bohút jinisor dorkar asé, zodi elakar manúcor mikká muhtaj ódde óile, añára zodi eçé dan goríyore zodi añára, añárar fuaindóre sóhi torikale elóm forait faridde óile, gorib miskin ókkolor hédmot goródde yián zodi añárattú mokbul lagedde óile, añára dan goijjum. Bibinno zagar mazé eçé háttun madrasa asé, eçé háttun madrasa asé, sairó eçé háttun madrasa asé. Onorattú ziyón mone hoó yián mazé isale sóabor uddecce, bicéc gorí ze jinis ín beci tiki táke, madrasar mazé zodi don de óile, Kuran hádisor risarc onuzai sobsaite beci afzal sodka, afzal sóhi torika loiyóre onor rasta, onor foicá gín Allar rastar mazé hóros óibo. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore Dan háirator hotá fúinni, Hozorot Usman Goni kibábe dan goijjé, Allah kibábe ki milai diyé, iín beggún kiyal rakíyore Allar rastar mazé dan gorónor ekkán cók dilor mazé tomanna muhábbot rakí, bicí bicí dan háirat gorí duniyaittú zaibálla Allah añáráre toufik nosib formok. Amin. Wa akhiru da'wana.